يا ربي، ومن قلبي كده منلها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Вай массане бехке долаш, вай ворда дезаш да-кх да-нана. Да вай цун мутӀахьа долаш, вай цар деза укх хьава. ХӀаьта из да-нана лерхӀам мишта хила беза, бусалба дина из мишта дувц, из белгалде вай студе венав Сепсагӏалта исламски института хьехаро хинна вола Албакнаькъан Ӏабдуссалам. Ӏабдуссалам, марша воагӀалва хьо. Марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьо хьавар. Даьла раьза хилва шоана. Ӏабдуссалам, динагахьа из да-нана мел лерхӀаме хила деза, цар бехк мел чӀоагӀа лорабе беза, дувца вайна. ИншаАллахӀ, белгалдоаккхаргда вай из. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Дала цу даьна-нанна лерхӀам бе безача боараме лерхӀам бе иман, товфикъ лолда вайна. Эггара доккхагӀдар бусалба наьха конституци Къуръан да-кх. ТӀаккха цу Къуръан чу мел чӀоагӀа белгалдаьд даьи нанеи лоацца. Из да из эггара хьалха. Дала Къуръана чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا, йоах Дала. Вай элчанга тесса ма дий Къуръан, цудухьа вай элчанга еш обращени я из, амма бакъда хӀаранега дӀакхоач из. ХӀаранега дӀакхоач из, صلى الله عليه وسلم. Дала йоах, хьа Дала амар даьд, йоах, пайхамарга. Шийна мара Ӏибадат ма делаш, АллахӀа, цхьан АллахӀа мара, ширк ца а деш, шоай даьца-наьнаца дика хилалаш. Хьа шийна Ӏибадат деча метте эггара доккхагӀа дола хӀама да-кх ширк ца деш, цхьан АллахӀа Ӏибадат дар, тавхьидагахьа эггара доккхагӀа лоархӀар из да-кх. Цун юххе оттадаьд Дала даьца-наьнаца дика хилар. Сона мара Ӏибадат ма делаш, шоай даь-наьна мутӀахьа хилалаш, шоай да-нана зӀамига делаш, царна дика делаш, йоах Дала. وإما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما, йоах Дала. Нагахьа санна хьоца бахаш болаш уж къа лой, уж къа баллалца хьо царца вахе, е цу шиннех цаӀ къа валлалца хьо вахе, царга чувх ца беш, Ӏайха хьай дезалхочо хьайга аьнна дола дош, Ӏайха ловргдоаца дош царга ца оалаш, хоза сий долаш дола къамаьл делахь, уффай тӀехьа ма алалахь царга, йоах Дала Къуръан чу. Уффай ма алалахь царга. ХӀана аьлча уффай яха дош Ӏарбий меттала أتضجر, сона кӀорда ваьв хьо аьнна, иштта маӀан хьадоалаш дош да из. ТӀаккха йоах Дала: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Хьай оагӀув ӀотоӀабелахь, йоах Дала, хьай даьна-нанна, хьай оагӀув ӀотоӀабелахь, царца къахетаме хилалахь. Ӏайха дуӀа деча хана алалахь: хӀай Везан Даьла, со зӀамига волча хана цар со хьалкхевача хана, цар сох баь къахетам са даьх-наьнах белахь, аьнна. Иштта хьай даь-наьна дуӀа делахь, йоах Дала Къуръан чу. ОагӀув ӀотоӀабар яхар, царна мутӀахьа хила яхар, кӀаьда-мерза волаш, цо деш дола гӀулакхагахьа а, оалаш дола дешагахьа а, варрига а царна ӀокӀалоттар да из. Из Къуръан да. ТӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Ӏабдуллахь бин МасӀуд яхаш тӀаккха сахьаби хиннав пайхамара, Даьла раьза хилва цу сахьабичунна. Цо йоах, Даьла элчанга ше хаьттар, йоах: أي الأعمال أحب إلى الله؟ Эггара АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал фу Ӏамал я из, аьнна. ТӀаккха пайхамаро аьлар, йоах, عليه الصلاة والسلام: الصلاة على وقتها, ший ха хьаотташехьа даь дола ламаз да хьона эггара АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал. قلت: ثم أي؟ Цул тӀехьа аьлар аз, йоах цу Ӏабдуллахь бин МасӀуда, из яьнначул тӀехьагӀа шоллагӀа еза йола Ӏамал фу Ӏамал я, аьнна. ثم بر الوالدين, аьлар пайхамаро. Цул тӀехьагӀа ший даьца-наьнаца хьо дика хилар. Из я хьона эггара еза йола Ӏамал. ثم أي, аьлар ше, цул тӀехьагӀа, аьнна. Юха кхозлагӀа тӀахаьттача, ثم الجهاد في سبيل الله, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Даьла наькъагахьа деш дола гӀазот да хьона, хьажал. Де цӀий Ӏоотташ, эггара дегӀа, сага дегӀа ца делаш дола хӀама гӀазот да-кх. Сага дегӀ, хӀара сага дегӀ ваха безам болаш, даха безам болаш да-кх. Цул хьалхадаьккхад Дала даьца-наьнаца дика хилар. ХӀаа. ТӀаккха цу гӀазота да-нана иштта лаьцад, юкъе гӀолла цхьа хьадис дийцад Ӏабдуллахь бин Ӏамр яхаш сахьаби хиннав, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах, цхьа къонах вера йоах Даьла Элча волча, عليه الصلاة والسلام, يستأذنه في الجهاد. Я РасулаллахӀ, хӀай Даьла Элча, гӀазот вайта со, гӀазот дӀакхалхар деза сона, тӀема тӀа вайта со, аьнна. ТӀаккха Пайхамаро аьлар цунга, عليه الصلاة والسلام: «أحي والداك؟» аьнна. Да-нана дий хьа, аьнна. Дийна долаш, укх дунен чу дахаш дий хьа да-нана, аьнна. «نعم», аьлар цо, да, аьнна. «ففيهما فجاهد», аьлар Пайхамаро. Дика да, тӀаккха вале чу а вахе, тхоца тӀема тӀа ца а воагӀаш, хьай даьца-наьнаца оттаделахь гӀазот, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Даьца-наьнаца оттадеш да гӀазот да, уж атта бале, хала бале, Даьла духьа, уж дукха бедаш, Даьла духьа царна са а тохаш, тхьовра бийца оагӀув ӀотоӀабеш, царна мутӀахьа волаш, духьал воацаш царна, царца хьо вахар, уж къабалча, уж къона болча хана цхьатарра волаш. Из да из царца деш да гӀазот. ТӀема тӀа ца а вугаш, цу сахьабичунга аьннад Пайхамаро, вале чу а вахе, хьай даьца-наьнаца гӀазот де Ӏа, аьнна. Из дезагӀа да хьона, аьнна, маӀан доал цун. Иштта чӀоагӀа дийцад. ХӀанз Ӏа бегу ма дий, Ӏабдусалам, из ма сов чӀоагӀа беза лаьха, из да-нана деза лаьха ховр. Из царна халахетар дар, мел къа долаш, мел харц хӀама да. Жайнашка мишта белгалду из? Из кхы къайла хӀама чу тӀа Ӏаьла. Наха хов из, мел доккха къа да, хӀаьта мел чӀоагӀа кӀоарга доккха къа да ца ховш дукха ба. Цудухьа белгалдоаккхаргда вай, иншааллахӀ. Анас бин Малик яхаш цхьа сахьаби хиннав, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан царна дукха ха яьккхай цо, цунна Даьла раьза хилва. Цо йоах: «سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الكبائر». Даьла Элчанга хаьттар йоах, доккхагӀа дола къинош белгалде вайна, аьнна, цхьанне. МалагӀаш да уж доккхагӀа дола къинош? Уж доккхагӀа дараш, уж фу бахьанца ха дезаш да уж аьлча, зӀамагӀа дола къинош-м Ӏа тоба даь деце а, шин ламаза юкъе гешт ду йоах жайно. Масала, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз ха яллалца Ӏа даь къинош Дала гешт ду хьона йоах жайно, Ӏа делкъа ламаз цӀена Ӏа дича. Рамазан бутт кхаьбаб Ӏа, шоллагӀа шера Рамазан бутт хьатӀабаллалца Ӏа даь къиношта, шоллагӀа Рамазан бутт кхаьбача гешт ду хьона. Уж зӀамагӀа дола къинош да. А доккхагӀа дола къинош цу юкъе долхаш дац. Цудухьа доккхагӀа дола къинош кхераме ма дий уж. ТӀаккха Пайхамарга хаьттад уж, малагӀаш да уж, аьнна, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «الشرك بالله», Даьлаца ширк дар да, «وقتل النفس», саг вер да, бехк боацаш, «وعقوق الوالدين», даьца-наьнаца во хилар да. Царна мутӀахьа воацаш хьай даьннеи наннеи. БӀаргагой хьона, ширк дарахи, саг верахи, цу юххе дӀаоттадаьд из Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, кхоалагӀа. Даьца-наьнаца хьо во хилар, царна хьо мутӀахьа ца хилар. Кхы а да, чӀоагӀа цхьа кхераме долаш да из, бакъдар аьлча, Ибну Ӏумрат яхаш сахьаби хиннав, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах Даьла Элчано аьлар яхаш. Пайхамаро аьннад йоах цо, صلى الله عليه وآله وسلم: «ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة». Кхо саг ва шоана Веза лакха хинна вола АллахӀ къематдийнахьа къахетамца царна бӀарахьожаргвоацаш, Дала лорадолда вай. Эггара хьалха белгалваьр: «العاق لوالديه», ший даьца-наьнаца во йола тӀехье я, аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Къематдийнахьа Даьла къахетамца бӀарахьожаргвоацаш, Дала лорадолда вай. ШоллагӀа: «ومدمن الخمر», корта бохабеш дола хӀама, къаракъ оал-кх вай. Из корта бохабеш дола хӀама, из къаракъ, вӀалла дутца а дуташ, венна дӀаваллалца къаракъ а мийна, вӀалла тоба а ца деш, дӀакхалха къонах ва, Дала лорадолда вай. КхоалагӀа: «والمنان بما أعطى», аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Ший даь дика хӀама, ший денна дола сагӀа тӀехьа бетта беш, ший дика даьчунна дувца а дувцаш, иштта ший дӀаденна дола сагӀа дохадеш вар а ва, аьнна. Даьла ший къахетамца бӀарахьожаргвоацаш кхаьннех кхоалагӀа вар ва из, аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха даь хӀама дувцар, ший даьчох доккха хала деш, цунна тӀехьа бетта бар, Дала Къуръан чу белгалдаьд из. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى», йоах Дала. ХӀай иман дилла нах, йоах вай Дала, шоай дӀатийна сагӀаш, шоай даь дикаш дувца а дувцаш, тӀехьа детташ, аз ер даьдар, аз ер даьдар хьона яхаш, уж къамаьлаш дувцаш, шоай дӀаденна сагӀа дохаца ца деш, кхоачаш шоайна маьл эцалаш цу сагӀа, йоах Дала. Ӏайха дика даьчунна халахетараш деш, тӀехьа беттамаш беш, хьай сагӀа дохаца а деш. Иштта белгалдаьд-кх из. А Пайхамаро аьннад аьнна, صلى الله عليه وآله وسلم, цхьа хьадис да, Абу ХӀурайрата дийца хьадис да из. Даьла Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: «رغم أنفه، رغم أنفه». Сийза ваьннав-кх, даькъала ваьннав-кх, сийза ваьннав-кх, сийза ваьннав-кх, аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цун юхе ваха цхьанне аьлар, قيل: «من يا رسول الله؟ Малав из Ӏа вувцар, сийза ваьннав яхаш, хӀай Даьла Элча?» عليه الصلاة والسلام. «من أدرك أبويه عند الكبر أو أحدهما فدخل النار», аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Ший да-нана къа даллалца царца ваьха-ваьха, е цу шиннех цаӀ къа даллалца царца ваьха-ваьха, цул тӀехьагӀа шийна цар дика хинна царца ялсмала ца йоаккхаш, царца во хинна жожагӀате ваха къонах сийза ваьннав-кх, аьлар Пайхамаро. Шозза аьннад цо из. Дала лорадолда вай даь-наьна хьакъ хьарчача балех. Ӏабдусалам, из да, керттера хьалха хӀанз дезала доагӀаргахьа, даь бехк чӀоагӀа ба-кх цу дезалга хьажа. ХӀаьта из Къуръангахьа, суннатагахьа из нана еза варха бахьан. Из хьоахаде вай. Цох лаьца сахьихь долча хьадиса тӀа, Пайхамарга цхьан къонахчо аьннад, عليه الصلاة والسلام: «من أحق الناس بحسن صحابتي», аьнна. Берригача наха юкъе со эггара дикагӀа хила везар малав, хӀай Даьла Элча? Берригача наха юкъе аз отношени эггара дикагӀа лоаттаде, эггара со дикагӀа хила везар, со эггара кӀаьда хила везар малав аьлча, Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: «أمك», хьа нана я-кх, аьнна. «ثم من», цул тӀехьагӀа аьннад сахьабийчо, хаттар дӀакхетачо. «ثم أمك», тӀаккха хьа нана я, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «ثم من», тӀаккха аьлча, «أمك», хьа нана я, аьнна. Кхозза. Кхозза Даьла Элчано, эггара со дика хила везаш вола саг малав аьлча, нана, нана, нана аьннад. Цул тӀехьагӀа диъазза дӀатӀахаьттад цо, цу къонахчо. «أبوك», хьа да ва хьона, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из даь лерхӀам кӀезига ба, да лерхӀа веза цӀи маӀан дац. Дац. Цун маӀан да, харцахьа йиш яц, хӀана аьлча нана мел бехке я хьабелгалдеш хьадис да из. Нана, Ӏаламнаха йоах, из бехке хиларах, еза хиларах бахьанаш фуд. Эггара хьалха из дезалхо керахьа лелаву цо. Керахьа са чудоалаш волаш хьо, хьо керахьа лелаву цо. Хьо керахьа воаллача хана ший безаш бола кхача баа йиш яц цун, ший дегӀа кхоачам бала салаӀа йиш яц цун, чухьнахьа дозал Ӏоткхет цун, дӀа-хьа лела хала да цун. Хьо керахьа воаллаш, хало я цун. Цул тӀехьагӀа хьо дунен чу вала ха хьагарга эттача хана лазараш хулаш, из Ӏадат да цун. Цул тӀехьагӀа хьо дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа хьо лелавеш, хьо цӀенвеш, хьо хьай дегӀа доал де да воацача хана хьа дегӀа доал деш, хьона эггара чӀоагӀа саг везача хана хьа новкъост хинна дӀаэттар нана я, цудухьа нана езагӀа лоархӀ аьннад. Товре хьоаха ма дарра, моттигаш нийсу-кх, да везаш вар сона, даьгара пайда бац сона яхаш, дукха харц къамаьлаш яхаш да-кх из. И нанас хьехам дӀа ца барца царна ховтар ва из. Из нана хьехам бе декъар йицаца дезал дӀаалде, шоай даь сий дий, шоай да лоархӀаш, шоай дай лоархӀаш аьнна. Цхьа да лаьрхӀа ца, уж дай лоархӀаш аьнна. ХӀана аьлча царех хьаваьнна вий ер. Во, во. ТӀаккха нана, Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام, Пайхамара хьадисах хьадоалаш дола маӀан да из, عليه الصلاة والسلام, наьнага хоаттаргба маре дезале. Наьнага къематдийнахьа хоаттаргба маре дезале. ТӀаккха нагахьа санна дезал цо ший мара, цу дезала да ва-кх из. Духьалбаьхача, е царна къайла къамаьл деш, из лерхӀаргвоацаш бесса, цо царца къамаьл дой, кхоана доагӀача къематдийнахьа цунна жоп дала дезаш, цунна Ӏазап хургдолаш хӀама да из. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: «ألا», хьахазалаш, аьннад Пайхамаро, «فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шо хӀара вар Ӏу ва шоана, шо хӀаранега Ӏул хоаттаргда шоана. Сесагага маре дезале хоаттаргба, маьрага сесаге дезале хоаттаргба, иштта керте латтачунга ший Ӏулагӏа хоаттаргда, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа мара цу сесага мел чӀоагӀа бехке ва аьлча, из ала лов сона, хӀана аьлча, укх хаттара хоттаденна ма дий из. ЧӀоагӀа да-кх. Пайхамаро аьннад. Къаьстта укх хӀанз дезаш да из. Да, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, чӀоагӀа хьадис да из. ЧӀоагӀа кхалнаха ха дезаш, бакъ де дезаш, хӀана аьлча, Къуръане сахьихь дола хьадисе цунгахь шек валар саг бусалба дингахь чӀоагӀа кхераме да. ЧӀоагӀа кхераме да. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: «لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها», аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Укх лаьттан тӀа цхьан сага сужуд де йиш йолаш вац АллахӀа мара. Ламаз деча АллахӀа мара сужуд де йиш йий вай? Амма бакъда, цхьаннена сужуд де йиш яларе, аьннад Пайхамаро, сесагага аргдар аз, хьай мара сужуд де, аьнна. Иззал бехке ва, аьннад Пайхамаро, сесага ший мар. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «الرجال قوامون على النساء». МаӀа нах кхалнаха тӀаоттабаьб аз, йоах Дала. Кхалнаха маӀа нах тӀаоттабаьб аз. Амма бакъда, маро кхоачашде дезаш хьакъ да сесага. Да. Цунна тӀадувха даа, мала, лоадам боаца къамаьл, пайда боацаш дола къамаьл, гӀолла халахетараш ца дар, барт ца бохабар, сесага дӀадала дезаш маро, мара тӀехьа важиб долаш дукха, дукха хӀамаш да. ТӀаккха нийсхо лоаттаяр, тӀаккха цун дезалашта юкъе нийсхо лоаттаяр, цун ший дезалашта хьалхашка нана сийсаз ца яккхар. Из геттара чӀоагӀа Ӏаламнаха белгалдаьд. ТӀаккха Пайхамаро аьннад цхьа хьадис да, عليه الصلاة والسلام: «Шоана юкъе эггара дикавар ва шоана, — аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, — ший цӀагӀара ахӀлошта эггара дикавар». «خيركم خيركم لأهله». Шоана юкъе эггара дикавар ва шоана ший цӀагӀара нахаца эггара дикавар. «وأنا خيركم لأهلي». Со шул дика ва шоана сай цӀагӀара нахаца, аьннад йоах Пайхамаро ший асхьабашка. Иштта белгалдаьд. ТӀаккха из, Ӏабдусалам, из царна даь-наьна мутӀахьа ца хулаш, Ӏе мога моттигаш йий вай, хӀинца царна белгалъеш, жайна белгалъеш? Ну, из белгалдаьд Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, сахьихь долаш дола хьадисагахьа хьабелгалдаьд: «إنما الطاعة في المعروف», аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Хьо дика де дезаш болаш бола нах бий, хьо дика хила везаш бола нах ба-кх уж. Царгахьа хьо дика хила веза дикача хӀамагахьа. ТӀаккха цу хьадиса маӀан хьадоал: «ليس الطاعة في المعصية», аьнна. То есть, къа долаш долча хӀамагахьа мутӀахьа хила везац аьнна. Цу Пайхамара, цу хьадисах хьадоалаш дола маӀан да из, къа долаш долча хӀамагахьа хьо мутӀахьа хила везац хьона. Даьна, нанна, кхывар вале, моллагӀа хьона бехке вола саг вале, къа долаш долча хӀамагахьа. ХӀана? Даьна, нанна тоам бер духьа веза лакха хинна волча АллахӀа духьале йий бокъо мичай? ХӀана аьлча вай кхеллар, вай да-нана кхеллар веза лакха хинна волча АллахӀ вий. Массанахьа дийша нах белгалду жайнашкахь, хӀанз из хаттар оттадаьча метте. Массанахьа цхьатарра йоах из: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». МоллагӀа из вале а, веза лакха хинна волча Дала кхелла дола халкъ дий, цунна хьо мутӀахьа хила везац хьона, нагахьа санна къа долаш дола хӀама цо хьога де йоахе. Из шарӀангахьа хаьдда да. ХӀанз моттигаш, дукха моттигаш из вокх дас ахча дале, ахча дӀадале, вале ший дезалхочунга тика тохе, масала, чагӀар эца, е гӀали эца аьнна. Из мо хӀамага цо мутӀахьа хила веза вац. Бокъо яц аьнна. Кхы а, мишта аьннад, цу тайпара метте веза лакха хинна волча АллахӀа мутӀахьа хила веза из, Ӏаьса а хулаш, амма бакъда, кхы дӀахо къа долаш дола хӀама цар де ца йоахе, даьна мутӀахьа хила веза аьлар-кх вай, яланзарий? Из мел чӀоагӀа да аьлча, Ӏаламнаха аьннад, масала, цхьа саг дӀаэтта воал ламаз деш. Цо деш дола ламаз парз дац, суннат ламаз деш воал-кх из. Нана цунга кхайкача, Ахьмад, Мухьаммад, аьнна, цунга нана кхайкача, ламаз дохаде, жоп дӀале цунна, йоах, фу йоах Ӏа са нана, аьнна, жайно. Суннат ламаз латташ вале. Суннат ламаз латташ вале. ХӀана аьлча, дӀаьхьа къамаьл да из, сахьихь долаш къиссат да из, Журайж яхаш цхьа Даьла овлия яхаш цхьа палий хиннав аьнна доагӀа жайна, Журайж. ТӀаккха цу Журайжа наьна чӀоагӀа дика хиннав из, тӀаккха Ӏибадата чӀоагӀа хиннав из. Ше ламаз деш латташ, нана тӀачуена: «Я Журайж», аьлча, уйла яьй цо. Е ламаз болх дӀачакхбаьккхача бакъ ба хьогӀ аз, е сай нанна жоп далаш бакъ да хьогӀ аз. Цига ламаз котдаьккха, ламаз дӀачакхдаьккхад цо, нанна жоп ца луш. Юха ена, шоллагӀча дийнахьа: «Я Журайж», аьлча, иштта ламаз деш ваьлав, хӀана аьлча даим Ӏибадата ваьлав ер. ЧӀоагӀа Ӏибадата саг хиннав из, Даьла вали хилча. Цига юха нана кхайкача, суннат ламаз аьнна хетто вай из. Суннат ламаз деш латтача хана нана кхайкача, жоп ца луш, ламаз дӀачакхдаьккхад цо. Юха кхозлагӀа еча ламаз деш лаьттав. Юха жоп ца луш ший нанна: «Я Журайж», аьлча, ламаз дӀачакхдаьккхад. Цигача наьнаца, цо цун нанна жоп ца даларах, йоах Ӏаламнаха, Дала боккха бала байтар цунга. Дунен бала байтар цу Журайжа Дала. Цига цо ший нанна жоп дӀа ца далара. Из дунен бала мел хала бала бар аьлча, доацар тӀа а кхайла, цхьа кхалсагаца зина а даь, баьржалха воӀ ваьв аьнна, вӀалла укхун ваьв воацаш, кхычунца ший зина а даь долаш хьай, Журайжаца цхьана бӀехъенна, иштта воӀ ваьв аз аьнна, доацар тӀа а кхайла, къазф даь, эггара кхераме, эггара сага хала долаш дола хӀама да-кх из, шарӀангахьа эггара доккха къиноех да из. Къазф, доацар тӀакховлар, зина а даь тӀа. Иштта моттиг хинна, из дича юха Даьлаца тайна волаш, Даьлаца оагӀув болаш саг ма хиннавий из. Цигара цу дӀадаьча беро: «Оаш сона даьд бер тхьадоаладел из», аьннад цо берригача наха юкъе. Тхьадоаладаьд зӀамига бер, тхьанза Ӏадаь бер. Мотт, паччахь хов цун, мотт Ӏомабе гаьна хиннаб зӀамига. Цунга дӀахаьттад Журайжо: «من أبوك؟» аьнна. «Тхьа нана ваьв хьо? Малав хьа да?» аьнна. ТӀаккха вокхо къамаьл хьадаьд, из карамат да из. Овлияашта Дала деннаш дола дакъа да из. Цу зӀамигача беро, вӀалла мотт Ӏомабаь боаца беро къамаьл хьадаьд: «أبي راعي فلان», аьнна. Иштта цхьа хьанехк даь, доаханга воаллаш вола Ӏу ва са да, аьнна. Иштта къамаьл хьадаь, Дала цу балех ваьккхав из. Цу балех ваьккхав из. ТӀаккха, Ӏабдусалам, цхьацца хӀама хезадар сона. ТӀехьарча заман из къематдийнахьа белгало, къематдийнахьа гарга кхачара белгалонех цхьа белгало я даь-наьна мутӀахьа ца хилар аьнна. Иштта дий из? Къематдийнахьа белгалонех дукха белгалонаш я уж. Белгалонаш дукха ма йий? Дукха я уж, белгалонаш я, Ӏаламнаха кхаь даькъа йийкъай. Цхьа уж дӀаяхай, хиннай цхьа уж. Цхьа уж хӀанз тахан латташ я. Цхьа уж тӀехьа тӀайоагӀача зама чу хьатӀаяь езаш я. Иштта кхаь даькъа йийкъай уж, علامات الساعة оал царех. Къематдийнахьа белгалонаш. ТӀаккха тахан латташ йолча белгалонех къематдийнахьа белгало я аьннад: нана йоӀ санна йолаш, йоӀ нана санна йолаш, воӀ да санна волаш, да воӀ санна волаш. Шоай даьнеи наннеи тӀехьа мутӀахьа ца хиларе, шоай даьца-наьнаца Ӏо а хайша, дукха ха яккха безам боацаш, арахьа болаш, са арахьа долаш, сарахьа балхара чубоагӀе, дезачара чубоагӀе, эздиг Ӏо а хайна, ах сахьат даьккха, 20 минот даьккха, фу дар вай цига, мала венна вар, аьнна къамаьл де йоах жайно. ХӀана тахан хьо зӀамига волча хана, хьона уж безача хана, хьона ма хиннабий уж? Даим хьоца хиннаб. ХӀа, хьона юххе ма хиннабий уж? Тахан хьай воккха хана, хьай дегӀа низ чу а бена, уж боацаш кхыбола нах бейза, саг йоалаяь, хьайна дезал Ӏобаь, царга хьога хаьттача, царга хьашт вац хьо, вам даим хургвий хьо царга хьашт. ТӀаккха хьо царга хьашт воацаш, хьайга хаьттача, зама хьона хьатӀакхаьчача хана, уж Ӏа тесса битача, царна хам беш вац хьо, йоах жайно, тӀаккха. Хьай даьнеи наннеи хам беш вац. А пайхамара фу аьннад цох, صلى الله عليه وسلم? Шийна дика даьча сага хам беш воацаш вола саг ва, веза лакха волча АллахӀа бергбац цо хам, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Хьадис да из. Цудухьа эггара бехка долаш дола халкъ, Гаргарча наха юкъера. ДугӀа, цӀийцар гаргалон юкъера, даи нанеи да. Сесагал, дезалал, хӀана аьлча Веза лакха волча АллахӀа Къуръан аят дайта, ший Даьла Элчанга хьаалийта, хьабелгалдаьд из, صلى الله عليه وسلم. Уж безагӀа хилар. Вешта, царца къамаьл дар, Ӏуйран бийса мишта яьккхай оаш, мишта ца хиларга даьнначо, Ӏуй дика йиций, ди дика йиций, тхьовра вай дийца Къуръан аят да из, Дала царга хоза къамаьл делахь ма йоахий Дала, хьай оагӀув царна ӀотоӀабелахь, царца къахетаме хилалахь ма йоахий Дала. Иштта Веза лакха волча АллахӀа пайхамаро яхаш бер цар хьакъ кхоачашде Дала иман лолда вайна. Амин, амин. ХӀанз хьо ма дарра, дукха хӀанз бӀаргагуш да-кх вайна из, хьал из. Да. Даьга Ӏа ер иштта хӀама харцденна маьнга Ӏа. ВоӀ вар цо хьанийсдерг дарза ма яхаш санна, виӀа, воӀа дӀатӀадехкаш, да, нана ший йоӀа дӀатӀадехкаш. ЙоӀ, воӀ керта оттабеш хӀанз хьо ма дарра. Латташ я-кх уж белгалонаш. Даьла раьза хилва, Ӏабдуссалам, хьайна хала долаш из гаьнара хьавена, тхона хозар белгалдера. АллахӀ раьза хилва. Даьла раьза хилва массарашта. Хьамсара мехкахой, Дала аьттув боаккхалба вай. ХӀанз вайна Ӏабдуссалама из белгал ма дарра, цу даьца-наьнаца болаш бола лерхӀам боацабеш, уж къематди хьадаллалца уж безабеш, вӀаший барт толаш дӀадаха. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحواليه.